Une morale du vivant a des effets d'inceste bannis de sa perfection. Il était un nageur jeune de naguère, un poisson plongeur, volant aux ailes en paralecte, raide et immobile sur un irréel cousin ou lit gonflant, observant même les yeux fermés les proches collins, distingués de loin d'une vibration fébrile sur ses joues et épaules, fixés en flexité imperceptible, mouvement de spasme, de diaphragme qui se distribue en l'air sur 7 étages successifs en ondulant les cercles aussitôt apparus que dissipés, des irréelles paraboles pour élargir des champs sans épuiser de ses ressources, d'une entièreté rare, d'une étoile filante qu'on ne peut douter de savoir sa bonne direction, sans intention de gâcher le voyage pour l'arrivée, s'apprêtant à s'exténuer pour une chute libre qui n'est au fond qu'une astuce pour mieux remplir ses poumons sans effort de sa part, en regagnant le vide laissé par lui-même en une successive règle qui ne nécessite même pas tant calcul qu'un laisser toujours plus haut tomber, un chute vers les hauteurs dont la directionnalité ne se guidant que de par son propre vacuité, soit aérée, soit vaquée, vacante, vacuum, va-et-vient, sans méditation qu'auto-réfléchissement instantané qui se divise en se multipliant à un mouvement perpétuel, indistinct d'état, de stance, un statut défiant l'ordre le plus préliminaire des pesanteurs qui arrivent à réussir de rester toujours dans la même quantité d'énergie pour donner l'impression de ne pas bouger, ni dispenser d'électricité pour se visualiser, ni à se contempler dans le miroir d'autres qui n'est qu'encore lui-même dans un noir contraste qui donne l'impression de se déplacer sur une ligne invisible, mais bien tracée, c'est des cadavres coulants qui ne servent que à des simulacres pour rester toujours identique à lui-même, sous le titre qui s'entête en derechef pour y rester même, et sans se décomposer face ou au-dessus de terre comme à une tortue magique qui se séjourne en chemin sans se secouer en sexe opposé dans des rares moments d'évolution, en abondance et entassés comme des perles en cailloux, à appeler cela en physiologie, en embryologie et en histologie un effet d'inceste d'analogué, sans pouvoir chiffrer la complexité en série mathématique régulière et toujours manquant elle-même, alors qu'on ne peut facilement qu'à jouer en flûte, à chanter, à danser à l'arrivée des cigognes, s'y émerveiller des différents sports de germes en dormitoire, en dormition, en dortoir, en dormitude, en dormance, en perpétuité perplexe, sans pouvoir voir quand on regarde des deux yeux fixés, une si rare composition de lui-même, comme une autre espèce réitérée, avant d'en tirer de ses prémices propres en permissivité des objets objectivisés, ne lui offrant que l'origine et la mêmeté qui en maîtriserait la technique, si fini de perfection qu'à la longue devient lassant comme idole sans parole et mouvement de surprise, un ombre aussi fade que l'original, qui ne font qu'un
pour exister à s'avancer en un si funeste désir de superposer en sa division constitutive. D'où l'uni-équivocité dont on ne soupçonne même pas s'il est deux ou l'un par moment ou par espace occupé, distrayant le regard pour en voir le même été dont le spasme presque imperceptible dont a pensé un être entièrement issu de faits d'inceste à l'alceste digne de lui-même, comme voix, chant, écho, danse, image, peinture et sculpture de lui-même, si bien convaincant et réussi en art d'exister, comme ressemblance en kinésis immobile, irréel pour être vivant, alors qu'il en est la condition sine qua non, interdit pour l'œil à voir sous peine de se pétrifier et se briser en poussière d'étoiles, une telle ontologie en état d'embryon qu'on aura dû bannir des divinités si une telle perfection était vraie. Toutes les autres espèces se sentiront dégradées sans même s'y être comparues au devant des collins, des abîmes, des vagues et des vents invisibles à l'œil nu